Mehta Tours and Travels-or toppettun janer siddigol hojpana a patturu turu. Ibe olode Kushinagarot Buddhor porinirban soitobo. Ei gelle September 22 tariktun dhuri October 5 tarik song diyan AC bus-oi bongilong 94 jon tirthojatri goda Buddhist circuit. Tripura rejjor nana hajattun somare paot sommon aro Mizoramor Rajiv Nagarottun somar oyondi Arunachalottun di ekjon, dejkulottuno ek dijon elak ama loge. Siddharthor jonom than Nepalor Lumbinittun dhurinei Buddhor porinirban Kushinagar song 10chan muluk muluk jaga bongilong gome dale, hadelong dole suge mongole. Goda 14 dinor ei tirtho bonganiyan. E hebot Saranadottun dhuri bang pak dinedi Srabosti, Indian Kopilabostu, Nepalor Lumbini, Nepalor Kopilabostu kudon bongi, lungi lungi, 27 September Uttor Prodeshor Kushinagar, jiyot Buddho porinirban jiye. Iyodoi ejette Octoberor 21 tarik dangor ekkan songhodan guribong, jiyot Sason Rokkit Bhante nijei tubo tebogi, ajil tebakki homot 700 nana hajattun ama jat bej Changma. Ei October 18 tarik Tripurattun lordi 20 tarik ei Kushinagarot lungi idikke guri homot noan dangor dangor sibor uri dibongoi Buddho jiyot porinirban lab gojje thik se jaganot Buddho hiye guri. Gorottun hajar hajar kilometer durot Uttor Prodeshor Kushinagarot jei homot 500-700 Changma egottor olloi gono songhodanot. Tinjono udije e hebor tirtho bonganiyan dir, baji agonde ba bidi jiye amonor ma bap, loge guru thagur. Kushinagarot aji bojor madat Bojegi Purnimar dinot Buddho iyot porinirbabito oye, porinirban lab gojje. Senotte ibere honde Mahaporinirban Choito yo hon, Porinirban Choito. Baji agonde amonor hojpiye ma bap ba bidi jiye ma bap bhokti sroddha janebongoi nijor guru thaguror udije. Bor maibong jador balet, jador joda. Octoberor 20 tarik Kushinagarot lungi Myanmar templot ek ret thebongoi. Bekkune mili juli redo hanabo hebong. Tahille 21 tarik Myanmar templodoi gono songhodan guri, Sason Rokkit Bhanter jujja jaganot ittuk program guri, dibujje hanabo aro ek loge hebong bekkune, 400-500 manji, se jere lor dibong Saranath. Saranath lungi ek ret thebong sidu, je Saranathat Buddho tar pajjon sicchor udije pottom dhormo chokro proborton sutro bo degoi. 22 tarik ama sroddheyo Bimal Bhanter gori tuliya Bodhi Dhormo Chokro Biharot ekkan dangor songhodan guribong. Songhodanor jere bekkune ek loge bhat kebong. Bhat hei dei dibujje madan aro lor dibong Saranathottun 250 kilometer durot Buddho Gaya. Buddho Gaya lungibong ide 22 tarik ret, ar 23 tarik Bodhi gajor tole jatiyo songhodan guribong. 24 tarik obo Buddho Gaya Bono Biharot Kothin Cibor Dan, siyot bekkune egottor obongoi aro. Kushinagarot ei porinirban soittobo bidire pojje agede Buddho murtibo hiyat, noan ojar ojar sibor beredi amar jen il oi, amar jen punno oi, thik sidikke guri ei hebot je tutto bonganiyan dibong, iyen olode amonor ma bap, gedi gutti, gurujonor udije bor magibongoi. Mujunge October-o 18 tarigottun dhuri je gonotitto bonganiyan pangodo jar, ei gonotittor titto jatriunor subidellai, mongolollai, je jeri pare siye serena dan gotton, hiye pani dan gotton, hiye daru dhormo dan gotton, hiye songho danollai dibe puja dan gotton, hiye tarare seba gurinei seba dan guribalaiyo ama loge somar bododon. Jiune ei gonotittot pagot somelak, tara do hajei di ekka dan dokkine guriballai hub uccho oi agon. Loge jiune ei no paror, goror nana hame ago, sagori loi ago, bebsa banijjo loi ago, ama loge pagot somei no parolli, tumiyo je jiddur paro, jiune etton, tomar ma bap, gedi gutti, itto hudumbo, bei bon, tara adot diba daba sahajjo dinedi ama ei gonok songho danan sartok sofol oi para bol. Kushinagarot elong Rambahar. Rambahar local manuchune holeyo ami bujide iyen Buddho soba salan. Buddhore idu jaliyon, siyan nai bujide de. Ejo. Laddi elle guri ejo. Amar ei gonotitto bonganiyan bana hujugor titto bongani noi, iyanor ekkan muluk uddiccho olode jar je ham guri, gome dale guri, amonor muktir pot amone toge.